Estas semanas he estado muy ocupada con trámites administrativos. Estaba de baja, mi empresa ha aprovechado para despedirme y la verdad, no me ha dado tiempo a preparar un vídeo decente. Así que en lugar de ponerme a preparar algo rápido y mal, he preferido venir a sentarme a mi rincón y quedarme contigo tranquilamente a tomarme una taza de té. Como he recibido unos mensajes muy emotivos sobre el último vídeo, El Monte de las Ánimas, he pensado que podía aprovechar este alto en el camino para volver a reunirnos en nuestra posada del viento y recordar el poema que hizo inmortal a Edgar Allan Poe, El Cuervo. La cosa es que por más que he buscado en la red, no he encontrado ni una sola traducción decente al español. Las que sonaban más bonitas no respetaban la métrica original de los versos y las traducciones literales sonaban bastante terribles. Y como este es un poema que tiene que recitarse respetando exactamente la métrica y la rima para que no pierda la emoción del original, me he entretenido en crear para ti una traducción que respete todos los elementos, la métrica, la rima y el ritmo original. Me ha costado unas horas, pero creo que ha valido la pena. El Cuervo fue publicado por primera vez en 1845 y es uno de los poemas más famosos de la lengua inglesa. Está ambientado en una atmósfera gótica y sobrenatural y es un poema tan narrativo que se lee casi como un cuento. Relata la visita de un siniestro cuervo al hogar de un amante que llora desesperado la pérdida de su amada, Lenore, y de su alma torturada que se debate entre los últimos hilos de la cordura y la locura más absoluta. El Cuervo le dio a Edgar Allan Poe un reconocimiento mundial y desde entonces se ha reeditado una y otra vez hasta convertirse en una obra de culto. Hoy, reunidos de nuevo alrededor de nuestra hoguera que nunca se extingue, aquí, en la Posada del Viento, te invito a ser testigo de una experiencia que no olvidarás nunca más. Una triste medianoche, cual perdido y gris fantoche, inclinado sobre un libro de tradición popular, cabeceando adormecido, escuché un quedo sonido, como si alguien golpease en la puerta de mi hogar. Una visita, me dije, en la puerta de mi hogar, solo eso y nada más. Ah, cómo recuerda mi mente aquel gélido diciembre, sobre el suelo los espectros de las brasas del hogar, suspirando por el alba. De mis libros esperaba un consuelo a mi nostalgia, por Lenore, su adiós fatal, por la radiante doncella, Lenore, nombre angelical, sin nombre aquí, por siempre más. Y el crujir triste y de seda de las cortinas violetas me llenaba de terrores antes sentidos jamás. Con el corazón latiendo, me levanté repitiendo, una visita llamando a la puerta de mi hogar, un visitante tardío en la puerta de mi hogar, solo eso y nada más. Aquí se animó mi alma, y entonces, con cierta calma, Señor, dije, o señora, perdón os pido en verdad, cabeceaba adormecido cuando oí el sutil sonido, vuestros silenciosos ruidos en la puerta de mi hogar. Aquí me acerqué a la puerta y la abrí de par en par. Noche gris y nada más. Mirando aquel pozo oscuro, me preguntaba inseguro con sueños nunca soñados por ningún otro mortal, pero el silencio callaba en la oscuridad alada. Lenore, tal fue la palabra que allí quise pronunciar, y el eco respondió quedo. Lenore, quiso murmurar. Solo eso y nada más. De regreso a mi aposento, mi alma quemando por dentro, no tardé en oír de nuevo con mayor fuerza llamar. Cierto, dije, que algo pasa tras las rejas de mi casa. Dejad pues que vea la causa y este misterio explorar, que se calmen mis latidos y este misterio explorar. Solo el viento y nada más. De un golpe abrí la ventana y en fiero batir de alas se coló un solemne cuervo de los santos días de atrás. Ni una sola reverencia, ni un instante de paciencia, como un gran señor o dama sobre el dintel de mi hogar,
y sobre el busto de Palas directo se fue a posar, inmóvil y nada más. Y este pájaro sombrío cambió en sonrisa mi hastío por el severo decoro de su aspecto tan formal. Aún con tu cresta encogida se ve que no eres gallina, cuervo en la nocturna orilla, viejo, negro y espectral. Dime pues, ¿cuál es tu nombre en esta noche infernal? Dijo el cuervo, nunca más. Mucho me asombró que un ave tan preclaramente hablase, aunque con poco sentido y significado casual. Pero estaremos de acuerdo que como humano es portento que en el dintel de su puerta un ave se venga a posar, sobre el busto de su puerta un ave se venga a posar, con el nombre nunca más. Mas el cuervo solitario sobre el busto dijo solo esa única palabra donde su alma vaciar. Esto dijo y se calló, y ni una pluma movió. Otros antes que tú, dije, ya me dejaron atrás. Igual que mis esperanzas, mañana ya no estarás. Dijo el ave, nunca más. Alerta al romper la calma, con tan hábiles palabras, sin duda, pensé, lo que habla, de alguien lo debió escuchar, tal vez de un infeliz amo, que por lamentarse en vano, lo acosó sin dar descanso y el dolor fue su cantar, hasta el fin de su esperanza en esa carga final de nunca, nunca más. Y aún el pájaro sombrío cambió en sonrisa mi hastío, y había un asiento mullido ante ave, busto y portal. Ya en el terciopelo hundido, un capricho a otro capricho, tejí buscando un sentido a lo que el ave infernal, a lo que la espeluznante y ominosa ave infernal aún graznaba, nunca más. Y así en esto cavilaba, sin decir una palabra, frente a sus ojos de lava que hacían mi pecho llamear. Esto y más adivinaba, mi cabeza reclinada, en la seda de la almohada que la luz vino a bordar, del violeta terciopelo que la luz vino a mordar, y que ella no, nunca más. El aire se tornó denso, lleno de invisible incienso, serafines sobre el suelo con sus pasos de cristal. ¡Ay!, grité, que Dios te ha oído, y con ángeles benditos trae el narcótico extravío para Lenor olvidar. Bebe, oh bebe el milagro, para Lenor olvidar. Dijo el cuervo, nunca más. Dije, profeta malvado, profeta o ave o diablo, por el tentador enviado o arrojado por azar, por la tempestad violenta a mi guarida funesta, a mi casa oscura y cruenta, dime, te vengo a implorar. Hay en Gilead un bálsamo, dime, te vengo a implorar. Dijo el cuervo, nunca más. Dije, profeta malvado, profeta o ave o diablo, por el cielo que se curva, por el Dios que hay que adorar, dile a mi espíritu hundido, si en el Edén prometido será su doncella unido. Lenor, nombre angelical, a su radiante doncella, Lenor, nombre angelical. Dijo el cuervo, nunca más. Que tu palabra maldita sea señal de tu partida. Vuelve a tu noche fría, plutónica noche infernal. No dejes plumas prendidas, testigos de tus mentiras. Deja mi calma tranquila, sal del busto y de mi hogar. Aparta de mí tu pico, tu figura de mi hogar. Dijo el cuervo, nunca más. Y ya nunca me ha dejado, aún posado sobre el gris busto de Palas en el dintel de mi hogar, y sus ojos son la huella de los de un diablo que sueña, y a la luz de la candela su sombra en el suelo está, y mi alma de esa sombra que sobre el suelo aún está, no escapará nunca más. Si has sobrevivido a este relato, te invito a visitar mi página giraez.es para permanecer a salvo. Si este vídeo te ha parecido interesante,
No olvides suscribirte a mi canal y darle al me gusta, así no te pierdes ninguna sorpresa. Puedes dejarme tus sugerencias y hechizos en la sección de comentarios de este mismo vídeo o invocarme directamente a través del formulario de contacto de mi web. Gracias por acompañarme en esta terrorífica aventura. Antes de irme, te dejo una frase inquietante del mismo autor de este cuento. Los monstruos más temibles son los que se esconden en nuestras almas. Gracias por ser y estar. Nos escuchamos en unos días. Lengua inglesa. Está ambientado en una atmósfera gótica y